biasa. Di video ini kita akan beberapa kombinasi video. Terima kasih dan yang belum subscribe boleh subscribe. Untuk teman-teman yang sudah subscribe, silakan dapat video binatang jinak, binatang unik. Sekarang kita jumpai di alam liar. Seperti di kampung itu untuk kambing, ayam, ular, dan lain-lain. Hewan tersebut dapat beda sama yang binatang biasa. Harimau Srigala, Hyena, Burung, Elang, dan masih banyak teman-teman. Dan memang pemakan tumbuhan itu mendekati manusia karena itu berbahaya itu. Untuk teman-teman kita lanjutkan.
Mamalia darat dan mamalia laut. Bila video